Kala Lili. Dali. Listen na. Napapagod. Ano ba yun? Wak. Twinkle, twinkle. Nakasan mo. Ang nasangan. O, kanta ka. Sing. Picture ma. O, smile. O. Tapos sabay ka kanta ka. Ano kakantayin mo? Bye, Kubo? Sige. Marieta. O, smile ka. Ano kakantayin mo? Yung... Bahay tugot kahit munti. Halaga noon ay sandi. Mamag at tulong. Hagis at amin. Sitaw batataw patangi. Mundo putola. Upot kalabasa. Asika nampa. Hamas mustasa. Bayuyas kamatis. Bawal ang yula. Haligi-ligi ay puno ng singa. Very good. Very good. Ano naman? Wait. Ano Kala Lili? Kalya Lily. Paano yung Kalya Lily? Twinkle na lang. Ano pa? Oh, yan. Tong pakitong naman. Dali. Be, kanta na, Be. Ano sabihin mo? Ano, hi Tito Aike. Dali na. Hi, Tito Eke. Sino pa? Ay, tita Hi. lang. Hi, Tita Lani. I love you. Sabihin mo. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo pa? Dali na, Ano Be. pa sa... Hi. Harap ko sa camera. Hi. Ano pa sasabihin mo? Parang, No. You sit down. I What? love you. Dali mo, Tita Lani, Tita Aike, kakanta ako. Dali. Anong kakantain ni Yesha? Dali. Yesha, harap ka dito sa camera. no problem. No problem. Yes. O, tingin ka sa camera. Smile ka. Oh, basta na mama. Ang punta dito, ABCD. Oh, sige. Ever. O, sige. Kanta ka na ABCD. Bidap. Paano nga? Up to the ceiling. Paano yun? Up to here. That's to the bro. That's the window. That's the door. That's the window. That's the door. Papa, kiss me, kiss me. Now I know. my ABC. Ano sunod? B, C, D, E, F, G. Ano pa? Ano? Ano sunod? Yesha. Oh, bilis na. Matatapos na to eh. Dali, paano yung sayaw ni, Luningning? Itaktak mo. Ay, iyog-yog mo. Ano pa? Ano sabihin pa? Oh, nagsasayaw ah. Ang galing. Oh. Kanta ka nga. Isma. Ay, Diyos ko pa cute. Ay, Diyos ko. Ano ka kan... Head and... head, my toes, my knees. My toes, my knees, I shoulder my head. My toes, my knees, up my head. Very good. My toes, my knees, I shoulder my head. My toes, my knees, up foreign. Very good. Yung row, yung Roll, about the fish. Ay, ayusin mo, dali. Mo. Yung Mickey. M-I-C-K. K-Y-T of a tree. M-I. K-E-Y. M-U-Z. Sabay kulit. Ano pa? Sabay malo. Lamama smile. O, ikaw nga, mag-smile ka. Paano magandang smile? Oh, ang ganda. O, kakanta ng
Pakiparinig mo nga yung kumpletong ABC. Or H. O, ABC. Dali. Paano ABC ni Yesha? Nahihirapan ako. Dali. Oo nga eh. Tagilid na si Lola eh. Tulog na. O, doon ka na, dali. Dali. O. Tapos na ba ang show? Yesha? Yesha, tapos na ba ang show? Sabi mo, hello Dubai. To Dubai. Hello Tito Ike. Love you, Dubai. I love you Dubai. Dali na, Yesha. Harap ka dito. Uy, harap ka dito. Yan. Kanta ka Under the Sea. Under the sea. Under the sea. Is the mermaid. Yes. Ano pa? Hello, Philippines. Oh, what's this? Oh, pakita mo to. Kung ano tong mga to. Dali. Yan. Turo mo kay Tito. Circle. Yes. What else? Oval. Yes. What else? Star. What else? Brown. What else? Triangle. Yes. What else? What's that? Star. What's that? Pointed. Pointed. What's that? Square. Very good. And what's this? Square. Ito. Square. Finish na? Sun. Oval. Star. Oval. Star. Oval. Oblong. Oval. Square. Okay na ba? Tapos na ba? Yesha? Finish na? Sleep ka na? Ha? Sleep na ba si Yesha? Bye-bye! Say bye-bye na. Bye-bye. Ito ay... Oh, nakasan mo. Hindi nila narinig eh. Sabihin mo kay Tita Ike, Tita Lani.